Muito bom dia, gente. N sa ta ben apresenta nhos un análise sobre Jacob, ki é un psikólogu ki sa faze grandi trabadju, Jacob Vicente, ki é un psikólogu ki sa faze grandi trabadju na komunidadi kabuverdiana na Kabu Verdi. I non só, purke el ta tanje tudu diáspora. El é un psikólogu, nton el faze un pikenu análise di Francisco Carvalho. Nton nu ta ben odja es pikenu análise ki el faze di Francisco Carvalho na undi ki nos tudu ta pode ntende un poku di psikolojia di Francisco Carvalho di Francisco Carvalho N sta na live N sta na live N sta na un live gosi ne Nton kuzê ki ta kontise pa nu en sabe un poku di Francisco Carvalho analizadu pa un psikólogu. Purki un psikólogu, análisi di un psikólogu a un pesoa, el ta faze-l baziadu na métudu sientífiku. El ten dadus real i el ten komu é formadu na na psikolojia. Nton, el sta fala di Francisco, ka ten ningen milior pa splika-u di konportamentu, di kualidadi di un algen midjór di ki un psikólogu. É sima bu krê sabe di karu, bu ta prokura mekániku. É sima bu prisiza, nhos tudu konpartilha, é sima bu prisiza di di sabe di péska di pexi, bu ta prokura piskador. É sima bu krê sabe sobri produson agríkola, bu ta prokura agrikultor. É sin tanben ki un psikólogu óra ki ta fala-u di modi ki konportamentu ô kualidadi di un pesoa ki el óra ki el ta fala el ka ta blasfema, el ta fala-u el ku métudu sientífiku sima un mekániku ta fala-u di karu, el ka sa ta fala-u di di se imajinason. Nton, djentis, é muitu inpurtanti. É muito importante ki nhos tudo compartilha es live li, porque nu sa ta ben sabe, nu sa ta ben sabe um pouco di Francisco Carvalho pa um psicólogo. Nton li nu ka sa ta ben fala di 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 fantasia nau. N ta poi vídeo, e ta papia, nu ta analisal parte parte. Si u kre sabe di gateru, bu ta ba bar. Bu ta ba loja, bu ta ba festival, bu ta ba loucura. Bu kre sabe di, di kriminozu, el é kadia. Bu ta atxa un monti di kriminozu dentru di kadia. Tanben si bu kre sabe di, di kapasidadi di un ser umanu, milhor koiza ku debe faze, obi ku un psikólogu ki ta faze un análisi mutu profundu purki e ten dadu sientífiku, ok? Nton, djentis, nhos ba ta konpartilha live, N ba ta konpartilha di meu. Pa tudu algen konpartilha live, pa tudu mundu konpartilha live, purki Jacob e doutor Jacob Vicente, un psikólogu ki faze análise di Francisco Carvalho. Nton, N ta pidi pa kada un di nhos, pa kada un di nhos, favor pa konpartilha live, purki kanal di Voz di Povu É um canal ki da exclusividade a Francisco porque nós nu kre mudança. Ok? Si nu kre sabe mais di Francisco, nu ta sabe hoje através di um psicólogo. Ok? Gentes de boa tarde. E Roberto Carlos Sanches, dá aquele contributo para Francisco na Cabo Verde, mas boi ativo. Ok? Gentis, nhos konpartilha. Ka nhos oia live só pa nhos odja live. Nhos konpartilha, N ta poi kel análise di Jakó, Jacob, doutor Jacob, psikólogu kabuverdianu, pa nhos tudu konpartilha. Purki nu, si nu kre transformason, nu ka pode kruza mon. Purki N ten otus lives ki sa ta ben. N sa so ta tra dadus, informason di Europa. N tene enkontru, reunion ku djentis di Europa pa nu faze live. N tene ku algen di na Merka. Nton, es es diáspora li, nos nu sta involvidu nes kanpanha di prizidénsia di PAICV, purki nu ka pode dexa 2011 ripiti na 2025 i 2026, na undi ki José Maria Neves ka dexa Aristides Lima lidera pa prizidénsia di PAICV, di di prizidenti di Kabu Verdi, e ba poi Inocêncio, ti inda nu sa sufri konsekuénsia ku es prizidensial. Ma kel é otu live. Agó nu foka li na nos psikólogu, ok gentis? Nhos konpartilha, nhos obi di boka di un psikólogu, ok? Nhos obi di boka di un psikólogu kuzê ki el sta ta pâpia. Jacob Vicente, o doutor psikólogu, irmon di Abraão Vicente, kandidatu a diklara apoiu inkondisional a Francisco na autarkia. Si na autarkia Jacob dimostra kualidadi di Francisco pa prizidenti pa prizidênsia di Kanbra Munisipal, Praia, kapital, ki na undi se irmon Abraão Vicente sa konkoreba, nton signifika ki na prizidênsia di Kabu Verdi tezi di Jacob É o mesmu tezi ki difendeba na autarkia, purki Jacob ka papia pa ilubria, el é un doutor. Nu en odja es es live li muitu forti pa nhos podi intendi. Nhos obi. Não é toda gente que tem esta sensibilidade que o atual Para, presidente da para un Câmara pol di tem. inísiu. Nhos Não obi. é toda gente que tem esta sensibilidade que o atual presidente da Câmara tem. Eu conheço Francisco Carvalho desde a universidade e conheço como ser humano e sei que a sensibilidade que ele tem para as questões da saúde mental não é algo que nós podemos encontrar com, com facilidade. Tanto que Sim. É fla ki é konxe Francisco na universidade. Ma é odja ki kualidade di Francisco Carvalho é ten un kualidade, é sa falau di komu Francisco Carvalho ten kel kualidade de priokupa ku difisientis mental. Gentis, nu ten ki analiza Francisco é ka só ta faze strada, é ka só ta faze prasa, é ka só ta poi água na kaza di algen, é ka só ta faze kuartu banhu. E, e Elias Antunes, bo bu ka merece sta li nes live não, man. Bu ka merece sta nes live li. E acho que bo ka merece sta. Bo bu sa ben koba alguém, bu ka merece sta li. Bu ka sta preparado pa sta naquele meio. Então, Francisco Carvalho, nu tem que entender Francisco Carvalho como um líder que nunca um político cabo-verdiano preocupa com doente mental. É por isso que nu tem um problema gravíssimo na Cabo Verde de doença mental. Pessoas que têm problema mental é abandonado. Sta lá naquele hospital de Trindade que está parado com problema graves. Ok? Então, kuzê ki ta kontise? Francisco Carvalho ten un sensibilidadi ki nen padris, nen pastoris, nen bispu, nen ninhun kes algen ki nhos ta fla líder spiritual ka tene. Nton, Francisco ten un kualidadi para alen di nível di un kabuverdianu. El ten sensibilidadi ku duénsa mental. ku pesoas ki ten prublémas tanbê vizual, ki ten prublémas di audison, prublémas di dislokason, ki é pernas ô sta na karinhu roda. Agora li nu sta fala di duénsa mental di un psikólogu ki sta ta faze grandi trabadju na Kabu Verdi, purki duenti mental na Kabu Verdi é abandonadu. Por enkuantu ki na Mérika, óra ki bu ten abo é special needs, ki abo bu ten prubléma di duénsa mental, abo é. Privilejiadu pa guvernu, bu ten kaza, bu ten kumida, bu ten suguransa, bu ten saúdi, bu ten tudu prior, bu ten ti karu pa transporta-u. Si abo é un duenti mental li na Mérka, abo bu ta, bu ta goza di tudu kondisons ki ta kriadu purki é algen ki prisiza di ajuda. I na Kabu Verdi, pulítikus di Kabu Verdi, nen ospital en kondisons pa algen ki é ka duenti mental, konta más go pa duenti mental. Nton Francisco ten es kualidadi. Nhos obi, nhos obi li, di prinsípiu N ta pô-l nhos ta obi. Nhos obi. Não é toda gente que tem esta sensibilidade que o atual presidente da Câmara tem. Eu conheço Francisco Carvalho desde a universidade, e conheço como ser humano e sei que a sensibilidade que ele tem para as questões da saúde mental não é algo que nós podemos encontrar com, com facilidade. Tanto que a única Câmara no país que nós temos o protocolo é com a Câmara Municipal da Praia. Isto diz tudo. Em Úniku kanbra, nhos obi li, úniku kanbra, úniku kanbra ki ten parseria ku es prugramas ki Jacob é un di prizidenti des prugrama é Kanbra Munisipal di Francisco Carvalho. É úniku kanbra na 22 kanbras na Kabu Verdi. Djentis, nhos odja, nhos odja un kondisons ki ka sa ta ntendedu. Nhos intende li, Francisco é úniku prizidenti di kanbra na Kabu Verdi, úniku prizidenti di kanbra di Kabu Verdi ki faze parseria pa konbate ô pa tratamentus di duentis, pesoas duensa mental. Kuzê ki kel-li ta fla nhos? Na 22, Kanbra di Son Filipi ka da apoiu, Musteru ka da apoiu, Santa Katarina di Fogu ka da apoiu, i Sidadi Velha ka da apoiu, i Son Dumingus ka da, Órgons ka da, Piku ka da, i i Santa Katarina ka da, Tarrafal ka da, Kalheta ka da, i Santa i Santa Krus ka da, Mai ka da, Fogu i Sal ka da, Bovista ka da, Son Visenti ka da, Santu Anton na tudu kes kanbra ninhun ka da, Son Nikló na kes dos kanbra ten ninhun ka da. Brava ka da. Kuzê ki kel-li ta fla nhos na kabésa? Kuzê ki kel-li ta fala di nhos na nhos kabésa? Na 22 kanbra, Jacob, Doutor Jacob, psikólogu kabuverdianu ku un prujétu pa duénsa mental, úniku kanbra, el manda prupósta pa tudu kanbra déntu di Kabu Verdi. Francisco é kel úniku prizidenti di kanbra ki abrasa es prujétu. Kuzê ki kel-li ta fla nhos? I govérnu di Kabu Verdi nunka priokupa nen ku algen ki é ka duénsa mental ki fari ku duénsa mental. Nu dadu 50 milhons di euro pa faze un ospital di pónta na Praia, govérnu atual fika ka faze ti fin di mandatu. Ka ten ospital, un ospital ki ta lebaba 200 kama, ki ta tinha, ka ta tinha ivakuason zeru i ku kondisons pa sirvi tudu Kabu Verdi. Ninhun kabuverdianu ka meste ba Dakar, ninhun kabuverdianu ka meste ba pa Europa, Purtugal. Guvernu toma kel 50 milhons di euro ki N tene dadus ki sinadu projetu fika na gaveta, dinheru ka sabedu na undi kanba, nton Francisco Carvalho é úniku prizidenti ki abrasa es projetu. Nu ata odja pa nhos intende es trabadju li ki un psikólogu analiza di Francisco Carvalho, ok? N ta torna pô-l un kuzinha más pa tras pa nhos odja. Eu conheço. Francisco Carvalho desde a universidade e conheço como ser humano e sei que a sensibilidade que ele tem para as questões da saúde mental não é algo que nós podemos encontrar com, com facilidade. Nhas Tanto obi. que a única Câmara no país que nós temos o protocolo é com a Câmara Municipal da Praia. Isto diz tudo em relação ao, ao, à pessoa que está à frente da, da, da Câmara. Nós convidamos todas as câmaras praticamente para um protocolo deste tipo e o Francisco Carvalho foi o único que recebeu, aceitou e envolveu-se no projeto. Temos um protocolo. E nhos odja un situason. Kabuverdianu, nhos odja di boka di un psikólogu un prujetu di konbate ô luta di difisientis mentais na Kabu Verdi ki é abandonadu, ki ta sufri karensia di alimentason, di tratamentus, di kuidadus. Mesmu ka ten prugrama pa es, Jacob kria un prujetu pa pa konbate es prublema li ki ten ki difisientis é abandonadu. Difisientis na Kabu Verdi é abandonadu i dispos difisientis di Kabu Verdi é é é pior, é ta tratadu pior di ki un porku, purki porku ta ngordadu pa bendedu pa ganha dinheru. I un difisienti na Kabu Verdi é un inválidu. Para alén di un inválidu, é maltratadu, purki kel difisienti ka ten kuidadus adekuadu pa kes difisientis. Imajina, un difisienti mental na mai, na Brava, kenha ki ta kuida del? N ta responde nho, N ta faze nhos es pergunta li. Un difisienti mental na Santa Katarina, ken ki ta kuida del? Un difisienti mental la na Portu Muskitu, kenha ki ta kuida del? Un difisienti mental la na la na Santa Cruz, kenha ki ta kuida del? Un difisienti mental na Bovista, nhos responde, no, nhos responde-m, pa mi N konxe realidadi di nos tera. Kenha ki ta kuida di un difisienti mental na Kabu Verdi? Família ka ten kondisons nen tékniku, porque é famílias akarensiadus ki ka ten trabadju, ki si toma un almosu ka ta janta, si toma un kafé ka ta almusa. É famílias ki ta vive ku 90 skudu pa dia, 100 skudu pa dia. E família ku prublémas gravi, ku difisienti go mental la di déntu. Modi ki nos duentis mental é tratadu na Kabu Verdi pa sosiedadi? Mas Francisco Carvalho é úniku kâmara ki faze protokol na undi ki es projetu li di doutor e Jacob Vicente, ki é un psikólogu ki sa ta dizenvolve un projetu pa odja di modi ki nos difisientis mentais ta ten melhor kondisons di vida, purki es é kabuverdianu, es é un ser umanu. Es ten o mesmu valor na vida di ki tudu algen. Es ten direitu a vive. Es ten direitu a atenson. Es ten direitu a tratamentu. Es ten direitu a oportunidadi di es ten, di es lida ku ses dia a dia. Kuzê ki nu ta odja? Nu ta odja tudu kes prizidenti di Kanbra di Kabu Verdi, ninhun des ka faze protokol ku es prugrama pa difisientis. Nu ta atxa difisientis mentais na Kabu Verdi tudu abandonadu pa família, pa kumunidadi i na rua. Otu ta maradu dentu di kaza mo katxor pa ka sai. Gentis, ora ki bu ta oia un prizidenti di kanbra mo Francisco ta abrasa, ta faze protokol ku un prujetu ku un doutor, psikólogu i ki sa kria pô es ta da volta por sima des tudu kalamidadi ki izisti. Na undi sa prizidenti da repúblika? Na undi sa nos primeru ministru? Na undi ki sa tudu kes ministru di saúdi? Na undi ki sa tudu kel elite ki izisti na guvernamental? pa ajuda un difisienti mental. Na Mai, nu tinha un difisienti ki txoma Zé Máriu. Di vês en kuantu el ta variá di kabésa, el ta bira agresivu. Es da-l un injeson, el da el móre. Kantu difisientis, algen ki ten prublémas, é ka duenti mental, ten prublémas, tudu algen ten prublémas, ki é matadu pamodi nos nu ta da-l un droga ki ta da ta da overdose. Kantu kel minina la Fogo ki fla pamodi família sa ta briga es kre obriga-l toma medikamentu a forsa pamodi es ta da-l un injeson e ta deita paraliza e ta deita e ta deita droga es ta droga-u. Difisientis mentais na Kabu Verdi é tratadu pa família ki é difisienti mental tanbe. Nu tene un povu duenti. Nton, Francisco Carvalho é kel prizidenti di kanbra, é úniku prizidenti di kanbra ki abrasa prujetus di konbati ô di milhorias di kondisons di difisienti mental. Na tudu prizidenti di kanbra, na tudu pulítiku ki izisti, Francisco é úniku, un ómi umildi. Un ómi ki ta konprende, ki ta prokura, ki ta sta djuntu ku tudu klas i fazis etárias di Kabu Verdi. Ka inporta si abo é di alta klas ô di baxu, si abo é pobri ô abo é riku, ô si abo é kriansa ô si abo é idozu ô abo é adultu. Francisco Carvalho é kel ómi ki Kabu Verdi prisiza, é un Cabral. Agora, si nu ka valoriza es omi li, é kenha ku sa ba valoriza? Si bu kre transformason di Kabu Verdi, é ku kenha ku sa pensa transformason? Militantis di PAICV, N ta garanti nhos, si Francisco ka ganha prizidensia di PAICV, ki ami go N sabe ma el ta ganha, po Francisco dja toma tudu kutelu. Francisco é kel ómi ideal, el ta reprezenta povu, é di povu, el sta djuntu ku povu. I PAICV ka ten algen pa vota pa da-l vitória. Kel omema ki kontiseba ku José Maria Neves na géra entri Aristide Lima i Inosensiu pa prizidensial di PAICV, es skodje Inosensiu. Nhos odja kuzê ki kontise ku PAICV? PAICV perde. Militantis di PAICV, nhos pode faze kuzê ki nhos ten di faze, mas povu di Kabu Verdi ka sa ta ben da ningen votu se ka Francisco Carvalho. N ta garanti nhos Pamodi kel luta li é un luta ô paicv ta ba glória ô paicv ta ba infernu. Mas dja nu odja ki Francisco Carvalho tudu algen kre-l, militantis maioria, Europa intera, Amérika, tudu Francisco Carvalho. Purki nos na stranjeru, militantis di paicv na stranjeru, sta tudu ta odja realidadi di Kabu Verdi mo ki sta. Purki nen paicv di Zé Maria Neves, nen di Carlos Veiga, nen di Ulisses ka transforma Kabu Verdi. Agora, si nhos torna da topada, si nhos dexa trapadja nhos kabesa, Akredita ki nhos ta fika un mo dianti un mo tras, ta txupa dedu, ma nhos ta pensa nhos tene xupeta na boka. Purki Francisco Carvalho, ainda ki sima guvernu di mpd sa faze kanpanha kontra Francisco, pa Francisco ka ser prizidenti di PAICV. Nhos odja un situason. Militantis di P di mpd sa faze kanpanha kontra Francisco pa Francisco ka ser prizidenti di PAICV. Nhos odja un dimenson di puder di Francisco Carvalho. Ami na nha pontu di vista un algen di mpd ka ten opinion na prizidénsia di PAICV. Un militanti di mpd, Ulisses Correia Silva sa ta sa ta ora, sa invisti. pa Francisco ka ganha PAICV pamodi e sabe ku Francisco PAICV presidenti ael e ta sta la pa rua. Agora si tudu nos nu sa ta odja es movimentu di Francisco Carvalho ta dimostra ki interesi di Cabo Verde ka sta sima di tudu, sta interesis pesoais. Ma N tene otu vídiu ki N sa ta rekolhe dadus ki pa N ben mostra nhos di un di un xefi di gabineti di di José Maria Neves sta mandatáriu i diretor mandatáriu di kandidatu visi-prizidenti di PAICV ki é prizidenti di São Filipe. É un vergonha, é un vergonha, é un vergonha. Ma kel live li N ten ki ta ilaboral ben ilaboradu pur kauza José Maria Neves sa ta trabadja pa konkri e faze o mesmu ki e fazeba PAICV na 2011 ki tudu povu kria Aristide Limas, ael e kria Inosensiu. Ka ta obi ka ta ntende. Nhos odja na undi ki PICV ba para ki zona Fonseca ganha PAICV. Nhos ta lenbra kela? So ki kela era pa prizidensia. Gosi li go é pa prizidensia di PICV i dispos pa legislativa ki é guvernu. Purki José Maria Neves, ma N ka sa ben papia inda, N sa so ta tra dadus. José Maria Neves é un algen N ka ta kridita a di ki el é un pulítiku sensatu. N ta, é un pulítiku aroganti, é un pulítiku ki ta pensa sô na se kabésa. Nton povu, povu tive 15 anu, 15 anu Nu odja na undi ki povu ba para. Entra es Ulisses Correia Silva mas 10 anu ki ta ben ten, nu ta oia na undi ki ta ba paradu. Nton kuze ki N kre fla nhos un kuza, si nu kre transformason di Kabu Verdi é ku Francisco Carvalho. Purke? Xa mostra nhos fin di live. Ok? É un live kurtu pa algen na Kabu Verdi pode odja, purki as vezes N ta faze live longu. Nhos odja. Projeto. Temos um protocolo que nós pensamos que deve continuar. Temos Pa, pacientes para que pô-l um nós kuzinha. achamos que devem continuar a ter Xa N pô-l di inísiu pa tirmina live, ok djentis? Assistência psicológica, porque é importante. O, Nhos não é obi. toda a gente que tem esta sensibilidade que o atual presidente da Câmara tem. Eu conheço Francisco Carvalho desde a universidade e conheço como ser humano e sei que a sensibilidade que ele tem para as questões da saúde mental não é algo que nós podemos encontrar com, com facilidade. Tanto que a única Câmara no país que nós temos o protocolo é com a Câmara Municipal da Praia. Isto diz tudo em relação ao, ao, à pessoa que está à frente da, da, da Câmara. Nós uh, convidamos todas as câmaras praticamente para um protocolo deste tipo e o Francisco Carvalho foi o único que recebeu, aceitou e envolveu-se no projeto. Temos um protocolo que nós pensamos que deve continuar. Temos pacientes que nós achamos que devem continuar a ter assistência psicológica, porque é importante. O, é, é importante que as pessoas não vejam isto como uma despesa. Vejam isso como um investimento aos seus colaboradores. Então não é toda a gente que tem esta sensibilidade que o atual presidente da Câmara tem. Vota Francisco Carvalho e Clara Marques. Vota PA. Nton, gentis, i nos tudu dja nu odja kel é primeru vídiu di oji ki N sa ta faze di konxe Francisco Carvalho para alén di un pulítiku. Odja Francisco Carvalho komu un ser umanu umildi. É ka sô obra, é ka sô strada, é ka sô prasa, é ka sô poi água na kaza di algen, faze kuartu banhu, da formason, Djuda taksista, iasi, rabidantis, pexeras, tudu kel trabadju ki Francisco faze, mas tanben pa difisienti mental. Francisco é un omen ki ten kurason di oru, di diamanti. Pur isu ki N ta fla-u, apusta na Francisco Carvalho. N ta N ta para es live li pa algen na Cabo Verde pode odja porque é um live curto. Gosi N ta faze uns live curto ki é pa algen na Cabo Verde konsensializa e mobiliza konpanheru porque transformason é so ku Francisco Carvalho. Nton viva Francisco, tudu algen ki é Francisco da un dedu pa altura pa nu suporta es grandi lider Francisco Carvalho. Djentis, tudu algen da un dedu pa altura pa Francisco i tudu algen konpartilha es live li. Tudu algen da dedu pa altura Francisco Carvalho. Tudu mundu pa apoia Francisco Carvalho. Tudu imigranti pa apoia pa nu faze es kurenti, es enerjia puzitivu purki Francisco Carvalho é uniku soluson di Kabu Verdi. Tudu algen da dedu pa altura. N kre odja moku algen ki ta apoia Francisco Carvalho pa suporta pa da kel dedu pa altura a Francisco Carvalho. Tudu mundu, nhos tudu, ka nhos para. Es ora li é un mumentu izatu, é un mumentu di bu atua, é un mumentu di bu parse, é un mumentu di bu da kontributu. É ka manda boka. Gosi li é un mumentu izatu. Kabu Verdi ta transforma gosi li ta dipende di bo. É di bo ki Kabu Verdi ta dipende. Kabu Verdi ka ta dipende di pulítikus. Kabu Verdi ka sa dizenvolve ku pulítiku. Kabu Verdi ta dizenvolve ku un líder, un ómi du povu. Nton, pur isu ki N ta fla tudu algen ki sta li, nhos konpartilha es live, purki un psikólogu fala ki Francisco é un ómi raru, ómi raru ki dja surji na Kabu Verdi. Bu ka ta atxa-l. Nton, si dja nu atxa-l, Nu valoriza Francisco Carvalho. Thank you, thank you, thank you. Nhos konpartilha es vídeo li pa tudu algen ten asesu. Un beju grandi, Movimento Francisco Carvalho, riba la. Thank you, thank you. Deus ku nos. Thank you.